ХӀун хьолах лаьцна хеттар духа-духа хуьлу-кх вайга. ХӀун хьал ду хаьий шуна? Къамел дан мегар дуй туалет чохь? Адамна мегар дуй къамел дан туалет чохь аьлла долу хаттар юха-юха хуьлу-кх вайга. Я вай йишина мегар дуй бани чохь бедарш шуьттуш хилча къамел дан я дера хьехо? ХӀара хеттар дукха-дукха ло вайга, делахь хӀара хоьттучара дуьззина кхочуш шарӀехь шайн жоп дезаш хоьтту-кх. Дуьххьара, хӀай сан ваша, туалет чу вахале хьалха алар хьуна суннат ду: «Бисмиллахь, Аллахумма инни аӀузу бика минал хубуси вал хабаис». Бухари чохь и ма дарра. Адам шен хьашт кхочушдан охьахиъчи, цунна мегар дац-кх къамел дан а, иштта цунна мегар дац-кх Дела хьехо. Цу тӀехь делил хӀун ду аьлчи, Сахьихь Муслим чохь деанарг ду-кх, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаттоьлуш волуш цхьа стаг тӀехвелира цуьнга. Пайхамаре салам делира оцу стага. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан салам духа ца дерзийра, ша хьаттоьлуш волуш. Ӏеламчу наха боху, Пайхамар салам духа ца дерзадаро вай тӀе нисдо шуна, хьашт кхочушдеш къамел дан мегарг ца хилар. Ӏеламчу наха боху, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, салам духа ца дерзадаро вай тӀе нисдо къамел дан я Дела хьехо мегарг ца хилар, шен хьашт кхочушдеш. Пайхамар цигахь цуьнан салам духа ца дерзина я къамел ца дина. Я Пайхамар цунах нахьи ца дина. Цо вайна мегарг ца хилар тӀе нисдо. Шен хьолехь билгалде дезаш долу хӀума билгал ца деш тӀаьхьататтаро и мегаш ца хилар тӀе нисдо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдар тӀаьхьатеттина кхечу хьадисехь аьлла-кх, ша хьашт кхочушдеш волу стаге салам ма лойла аша аьлла. И тӀаьхьататтаро вай тӀе нисдо, хьашт кхочушдеш волу стаге салам дала мегарг ца хилар, цунна къамел дан мегарг ца хилар. Масала, адам или вай йиша шен бедарш йитта бани чу яхча, цо къамел дан мегар дуй? Мегар ду. Цо къамел дан а мегар ду. Цул совнаха цунна мегар ду шуна бани чохь Дела хьехо а. И муха мегар ду? Амма цхьацца вай банеш хуьлу чохь унитазаш йолуш. Иштта уьш хиларх а, цу чохь Дела хьехо мегар ду шуна. Цунна къамел дан а мегар ду, цу чохь Дела хьехо а мегар ду. Делил хӀун ду цу тӀехь? Цу тӀехь делил цхьа тамашийна а долуш, вайна сеца а хеташ делил ду-кх, само елаш санна. И хӀун делил ду хаьий шуна? Сахьихь Муслим чохь деанарг ду шуна иза. Ӏайшатах лаьцна, АллахӀ реза хила цунна. Цо боху, Пайхамар вара, Ӏалайхиссалату вассалам, шена зударшна Ӏадатехь хуьлуш долу цӀий деана ша йолуш, шен кара-корта а буьллий, Къуръан дешара цо. Дала къинхетам бойла хьох, хӀай бусалбачу нехан нана. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан доьшуш хилла шуна, Ӏайшатана зударшна Ӏадатехь догӀуш долу цӀий деана а долуш, цуьнан кара-корта а буьллий. Имам Нававис боху, хӀокху хьадисах схьаоьцу Дела хьехо мегарг хилар нажасат гергахь хиларх. Кхетий вай? Имам Нававис боху, хӀокху хьадисах схьаоьцу къамел дан мегарг хилар, Дела хьехо мегарг хилар нажасатан гергахь. ХӀара билгал ду шуна. Адамна иштта мегар ду шуна, бани чохь ша бедарш дӀайохуш, тӀейухуш, азкарш лело, джиннера шена новкъарло ца хилийтар дуьхьа.